nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang ni hpe yu hkam madat nga ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa shim lum ai chyeju hkam la lu mu ga, ngu magam gun ni yawng a gawng malai shawng nnan hkalum shakram dat lu ga ai. Dai ni February shata praw 1 ya laban bat 6 ya shani re, Jinghpaw shata hkru da praw 3 ya rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta Karai Kasang mungga hkaw matsun ai lamang hte htunghking ajet amyu sazet lamang hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya Wa Jaw Patrick Nawlang Zaw Jat Wang kaw nna Karai Kasang mungga hkaw matsun ai lamang hpe hpang wa na saga ai. Hkristu hta tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, ndai laban gaw shaning si a prat naw ladaw hta laban matsat rai nga ai. Ndai bat hta na la lu na, Jaja mungga daw langai, Sirak a laika hta n kaja ai namsi hpe hpun na garai n di la shi yang, masha langai a myit masin hpe chyam na matu, ga shaga ai hku na san jep u. Kaja ai namsi hpe hpun na di la ai zawn, masha langai a myit masin na kaja ai myit gasat ni hpe shi a shaga ai hku na chye lu nga ai. Tsun mayu ai gaw, masha langai a myit masin majing hte tsun shaga ai, lapran na matut mahkai nga ai lam hpe madun dan nga ai. Masha langai a jet ai myit masin majing hpe chye lu na matu tsun shaga ai gaw, ahkyak nga ai lam hpe shadum ya nga ai. Chyum mungga daw lahkawng, Korintu hpung masha ni hpang de San Pawlu shagun dat laika hta, Satan a majaw si hkrum ai lam gaw, shinggyim masha ni a matu hkrit hpa lam rai nga tim, Yesu Hkristu a hkrung rawt ai lam a marang e si hkrung si htan hpe dang kau lu sai rai nga ai. Dai zawn re ai lam hta myit mada ai hte kamsham nga ai kashu kasha ni gaw, ngang ngang tsap let shaman chyeju hkam la lu na matu, tutnawng e shakut ra ai lam tsun shadum da nga ai. Bai nna, Hkristan prat hpe grau kaja hkra galai shai wa lu shangun ai lam rai nga ai hpe mung madun dan nga ai. Hkrit tsang ai lam kaw na kamsham ai de, myit daw hten ai kaw na myit mada ai shara de, gawng kya ai lam kaw na n-gun ja ai de byin shangun nga ai. Hpa majaw nga yang, anhte Myanmar mungdan hta tsin-yam hkrum ai lam ni, hkam kaja lam manghkang ni, shing n rai, shinggyim uhpung uhpawng ni a majaw myit daw myit hten byin wa chye nga ai. Rai tim, ndai chyum mungga daw gaw, si hkrung si htan hpe dang kau lu ai Madu Yesu a lam hpe tsun da nga ai. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu hta anhte gaw yak hkak jam jau lam ni mahkra hpe dang kau lu ai anhte a Karai Kasang hku myit mada lam lu la nga ai. Luka a kabu gara shiga hta Madu Yesu Hkristu gaw, myi n mu ai masha gaw myi n mu ai masha hpe lam madun lu na kun, ngu nna kat san san lai wa ai. Ndai lam gaw tinang a shut sha ai lam ni hpe n mu ai sha, kaga masha ni a shut sha ai lam hpe sha mara shagun ai ni hpe tsun shadum ai hte, masha ni a myit masin hte shanhte a galaw sa wa chye ai lam ni hte seng nna shadum da ai rai nga ai. Masha wa mara hpe mara shagun ai htan, tinang hkum hpe shawng sharai na matu myit maju jung ra nga ai. Matut nna Yesu gaw, kaja ai hpun gaw n kaja ai asi hpe n si chye nga ai, n kaja ai hpun mung kaja ai asi hpe n si lu ai, ngu nna tsun lai wa ai. Ndai lam gaw, masha myit masin hte shanhte a kyang lailen ni hte seng nna madi madun ya ai lam mung rai nga ai. Kaja ai myit masin kawn kaja ai kyang lailen ni pru wa ai hte, n kaja ai myit masin kawn n kaja ai kyang lailen ni pru wa ai rai nga ai. Dai majaw, anhte gaw tinang a myit masin hpe kaja ai hku makawp maga da na matu tsun da nga ai. Shawng nnan e, mabyin lam langai mi hpe tsun dan mayu ai. Dai gaw hpaji ninghkring kaba langai a mabyin kaji rai nga ai. Ndai mabyin gaw ahkyak ai shinggyim salawat langai hpe sharin ya ai lam mung rai nga ai. Dai gaw kaga masha ni hpe shagrit kau nna, tinang hkum hpe sharawt la na matu n mai shakut ai lam rai nga ai. Lani mi na jahpawt daw e ma langai mi gaw, dai sara kaba hpang de sa nna tsun ai hta, "Sara kaba e, nye a kahpu kanau ni marai kru yawng hte tup yup pyaw taw nga ma ai. Ngai chyu sha rawt nna, Karai Kasang hpe nawku nga ai," ngu nna, shi galaw ai lam sara kaba hpe bai tsun dan ai. Shaloi sara kaba wa bai tsun dat ai gaw, "Na a kahpu kanau ni hpe mara shagun nna, nang Karai Kasang hpe nawku ai nga yang gaw, nang mung yup taw nga yang grau kaja na re, ngu nna tsun dat ai lam rai nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, ndai mabyin gaw anhte hpe katsi la hpa langai hku nna sharin ya nga ai. Tsun mayu ai gaw, kaga masha ni hpe shagrit tsun nna, tinang hkum hpe tsaw la na matu n shakut ging nga ai lam rai nga ai. Tinang a tingkyeng awng dang lam a matu, kaga masha ni a shut shai ai lam hta gaw gap la ai lam n mai galaw ging nga ai hpe e shadum ya nga ai. De a malai tinang hkum nan kaja dik galaw nna, tinang jaw dat ai hpaji ga ni hte maren tinang hkum nan shawng hkan sa lu na matu shakut ra nga ai. Ndai bat na kabu gara shiga hta Madu Yesu Hkristu gaw tinang a myi hta hpuntawng kaba rawng nna, kaga masha wa a myi hta na nbun hpe shaw kau mayu ai ni a lam tsun da nga ai. Nbun ngu ai gaw hpun kaba ni hte shingdaw yang grai kaji ai rai nga ai. Madu Yesu Hkristu gaw masha wa a mara hpe yu nna, tinang a mara kaba hpe hpa zawn n nawn da ai myit gasat hpe daru ahkre da ai lam rai nga ai. Tinang a gawng kya lam ni hpe n mu ai sha, masha wa a shut shai gawng kya ai lam hpe yu ai gaw, gumrawng gumtawng ai lam hte magyi magaw ai, n kaja ai lam rai nga ai hpe shadum tsun lai wa ai rai nga ai. Dai zawn re ai myit gasat gaw, shinggyim masha ni a myit masin hta jahkring hkring byin pru chye ai yubak mara langai mung rai nga ai. Anhte gaw masha wa a mara hpe dinglun na matu gaw grai loi ai rai tim, tinang hkum nan a gawng kya lam hpe mu mada lu na matu gaw grai yak chye nga ai. Madu Yesu gaw dai zawn myit gasat hpe galai shai lu na matu n-gun jaw shadum da nga ai. Bai tinang hkum bai sawn sumru yu nna, tinang a mara hpe yin la na matu, bai dai zawn galaw yang she, kaga masha ni a shut ai mara hpe chye na wa ai hte myit tau karum lu na re lam sharin achyin ya nga ai. Masha wa a mara hpe dinglun nna, tinang a mara hpe n shading n sharai ai wa gaw, shut ai kyang lailen rai nga ai hpe madi madun ya nga ai. Masha wa a myi hta rawng ai nbun hpe anhte mara shagun nga yang, tinang a myi hta rawng ai hpuntawng kaba hpe n gaw n sawn di ai rai yang, anhte gaw hpa mahkrun mung n nga ai masha, myi sek lahkawng hpe lang nga ai hte bung nga ai. Langai mi gaw tinang a matu jai lang nna, tinang a mara hpe kaji kau shangun ai, langai mi bai rai yang gaw, masha wa a mara hpe kaba shangun ai lam rai nga ai. Dai zawn kyang gaw n ding n man ai lam hpe byin shangun nga ai. Kaja wa gaw tinang a mara hpe kaba ai hku mahtang mu mada la ra nga ai. Kaga wa a mara ni hpe chyawm gaw, kaji kajaw sha mu mada ra nga ai. Hpa majaw nga yang, anhte gaw tinang a mara ni hpe atsawm sha chye nna, mara ni hpe galaw ai lam a lachyum hpe chye da ai majaw rai nga ai. Rai tim, kaga masha ni a mara hte shanhte a masa lam ni hpe anhte tup hkra n chye lu ai majaw rai nga ai. Dai majaw, anhte gaw tinang a mara hpe hpuntawng kaba hku nna shawng mu mada let, kaga masha ni a mara hpe nbun hku sha mu ging nga ai. San Pawlu zawn tinang hkum nan mara kaba nga ai wa zawn hkam la chye ra nga ai. N kaja ai lam gaw, tingkyeng ra sharawng ai lam kaw na pru wa ai rai nga ai. N hkru n kaja ai tingkyeng ra sharawng ai lam gaw, yubak mara yawng a npawt rai nga ai. Yubak mara yawng gaw, anhte a myit masin, anhte a myit sawn ai lam ni hpe nsin sin shangun ya ai. Tinang a kaba la ai mara ni hpe n gawn n sawn di nna, htingbu wa a mara kaji ni hpe tsun jahpoi ai masha gaw, tinang a mara kaba ni hpe makoi magap na matu, htingbu wa a mara kaji ni hpe kaba hkra tsun ai lam galaw chye nga ai. Htingbu wa a mara kaji ni hpe mara shagun ai hku na, tinang a yubak mara kaba ni hpe jep joi ai lam kaw na lawt lu na matu, shakut nga ai wa mung rai nga ai. Kaja ai lam hpe tinang a n kaja ai lam prat hku makoi magap na matu shakut nga ai. Dai zawn galaw ai lam gaw, tinang a mara ni hpe grau sawng shangun nga ai. Anhte dum chye ra ai mara hpan lahkawng nga ai. Langai gaw tinang a yubak mara ni hpe kaji ai hku myit la chye ai lam, bai tinang galaw ai mara ni hpe kaba ai hku n sawn la ai masha hpan rai nga ai. Lahkawng hta gaw, kaga masha ni hpe n hkru n kaja ai lam hte matsan dum lama ai myit n nga ai sha, dai zawn lam hpe shani shagu galaw ai lam rai nga ai. Ndai lam hku nna, n kaja ai tingkyeng myit ra sharawng ai lam ni gaw, masha ni hpe yubak mara galaw shangun nna, myit masin ja kau shangun nga ai hte hkrat sum mat shangun nga ai. Madu Yesu a sharin achyin ya ai lam ni gaw, anhte a myit masin hte galaw ai lam ni hpe sadi maja na matu sharin ya nga ai. Bai nna, tinang a gawng kya lam ni hpe mu chye lu hkra shakut ra ai lam hpe mung tsun da nga ai. Anhte gaw kaja ai myit masin hte kaja ai asi si lu hkra shakut ra ai. Dai zawn shakut hkawm sa ai rai yang, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng dan lu ai hte, mungkan a sakse kaja ni anhte tai wa lu na rai nga ai. Akyu hpyi saga. Up hpa Madu Karai Kasang e, chyeju mahkra a matu chyeju dum ai hte, nang wa hpe grau nna kamsham tsawra chye chyang lu ai hte, nang wa a kabu gara shiga hpe, anhte a sak hkrung lam hta hkaw tsun sakse hkam lu na matu, ra kadawn nga myit nyam arai hte, n-gun atsam chyeju ni hpe mung jaw ya rit. Anhte a Madu Hkristu a marang e hpyi nem nga ga ai. Amen. Nang wa hpa rai mi sang nga, nang hpe madu chye na yang, ging n dan rai tim, nang hpe shi tsawra, nang hpe sha myit mada. Na a mahtai gaw chyum mungga, nang hpe tun woi awn nga, yak hkak lam yawng nga, mahtai shi jaw ya, myit htum na lam n nga. Yang sindang jam jau hkrum wa ai ten hta, madu nang hte sha rau rai nga, madu nang hpe n hkam n jan janai, wudang galoi mung shi n jaw. Ndai mungkan na ru sang ya, sumsing kumhpa hte shadawn n mai, n grin ai dinghta lam hpe marin n mai, grin ai lam hpa n nga. Nang hta langai mi sha ra nga, na a sut hkawn yawng hpe, matsan mayan ni hpe yawng gam jaw kau let, nye hpang mung hkan nang re. Tsin-yam tsindam jam jau hkrum wa ai ten hta, madu nang hte sha rau rai nga, madu nang hpe n hkam jan janai, wudang galoi mung shi n jaw. Tsin-yam tsindam jam jau hkrum wa ai ten hta, madu nang hte sha rau rai nga, madu nang hpe n hkam jan janai, wudang galoi mung shi n jaw. Madu nang hpe n hkam jan janai, wudang galoi mung shi n jaw. Hkristu hta tsawra hkungga ai kanu kawa tara hkraw sara ni hte nu wa hpunau ni e, ndai laban gaw shaning si a prat naw ladaw hta matsat ngu na laban rai nga ai. Hti ang ai Jajawm mungga ni gaw, Chyum mungga daw 1, Sirak a laika, daw kaba 27, daw kaji 4 kaw na 7, Chyum mungga daw 2, 1 Korintu, daw kaba 15, daw kaji 54 kaw 58, kabu gara shiga, Luka a laika daw kaba 6, daw kaji 39 kaw 45, ndai Jajawm mungga ni hpe hti nna myit sumru yu let, hpawt ni na nawku daw jau lamang ni hpe woi awn nga ga law. Ya matut nna, Mama Mary John Malai Lu Mai bai ndau ya na, htunghking ajet amyu sazet lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkungga ai shiga madat nu wa hpunau ni, ya, Htunghkring ajen amyu sat lamang bai du wa sai hte rau, dai ni na lamang hta e, laili laika hpan masum nga ai hte seng ai kaw na, hti hkaja da ai, chye da mai ai htunghkring lam ni hpe bai gam garan ya na nngai. Laili laika hpan masum, karawng garai e jaw ai. Shanhpyi laika hpe anhte a kaji kawa ni chyu sha kau sai nga ai majun nga mali ai. Lusha machyu ai sai, gaw mai gaw sha anhte hta hkan nga ai. Hpang nga hpang pra ai ni a akyu ara hpe kawsi n hkam nna, ju adup sha kau ai gaw, dai ni na ten hta mung byin nga ga ai. Kani nang hpam hta machyu taw nga ai, dinghku a kanu kawa ni, ramma shayi shadang sha ni a majaw, matsan tsinyam hkam sha nga ga ai. Majan pa hta hkrat sum ai hta, kani lu nna hkrat sum ai gaw grau law nga ai. Shanglawt lu na hpe anhte ra ga ai. Shanglawt bungli hta shang lawm na, gawng kya ai ni rai nga ga ai. Shanhpyi laika ju sha kau sai hpang gaw, anhte laika n lu saga ai. Shada matut mahkai ai lam hta, namlaw namlap, hpun kawa, nampu nampan, namsi namsaw ni hpe lachyum da nna lang lai wa sai. Ginra hta hkan nna lachyum da ai lam, loi li shai hkat nga mali ai. Ga shadawn, num kasha wa hka hkrum sai, ma hkum rai sai nga yang, shata mali hta tum chyang n-gu, shing n rai, jum hpe makai nna shiga shana ra ai. Shata mali gu yang, mali lang bat di gyit da ra ai. Tinang hkoi ya ai hka hpe hpyi na rai yang, kadu hka lap hpe majap hte yep di nna shagun dat ma ai da. Hka n jaw yang, kaprep na ngu ai ga, nang hte ngai gaw hpyen rai sai, sat na nat na ngu mayu yang, wan n-ga, nang hpe ngai marit ai ngu yang, hkausan pu, ngwipyaw nga ai ngu yang, nbu si, ning rai lang wa masai. Dai hpang, hpan madu asak daju a dat kasa ni du wa nna, laika byin hkra, langai hpang langai shakut ya lai wa masai. Sara kaba Doctor Ola Hanson gaw, 1892 ning kaw nna, 1926 ning du hkra, 35 ning tup, mahkawn mangwi buk hte chyoi pra ai Chyum laika lu ai kaw du hkra, Jinghpaw laika hpe ka lajang ya sai. Anhte Jinghpaw Wunpawng ni a matu ap nawng ai ten gaw 38 ning tup rai nga ai. Hkalup sasana sa ai 50 ning hpring ja Jubli poi kaba galaw ai. Manmaw e, 1927 ning, March shata 27 ya shana ahkying 7 PM ten hta, Sara kaba Damau Naw a lata hta ap ya sai. Shing rai mungkan e, laika lu ai amyu ru hkum 481 hta, anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni mung lawm lu saga ai rai. Daw 17 hta manau nau ai mying ni, dinghku langai mi hta, dinghku kanu gaw shaning shagu ma ba ai ngu ga, maning na ginhtawng ta hta ma ba, dai ning na ginhtawng ta hta mung ma ba, rai yang e, htaning na ginhtawng ta hta mung ma ba na re, ngu nna myit ya chye ma ai. Dai gaw, ma manau ding ai lam rai nga ai. Dinghku de 6 ning rai yang, ma mung 5 shing n rai, 6 ding ding rai lu jat wa ai. Manau poi kaba mung grai law ai kawn hpang wa ai n re. Tinang a kahtawng e manau dum yang, grup yin mare na ni loi loi pya pya rai du nna, shachyaw let nau mat wa ai kawn hkyik hkam ai, shingtung nau ra grup ai manau nau ai lam byin wa ai re. Dai majaw, loi loi manau poi ngu ai ga malai nga wa ai. Moi ji woi ji wa ni dum lai wa ai manau ni a lam hpe hkaja yu yang, nambat langai, jaw jau manau, matsaw ningsang na karawng garai hpe jaw jau ai, tsaw dik ai jaw jau lam re. Jaw jau manau mung, hkyik dik ai manau nau ai lam rai nga ai. Nambat lahkawng hta ju manau, si mat wa sai ji woi ji wa ni hpe madai nat gun shatai nna jaw jau ai manau re. Roi sai langai hte langai a madai nat gun shai hkat nga mali ai. Jan shata ga, shang wa yang shing n rai, si wa yang shabrawn ai tsu wawn ga mung shai nga ai. Moi prat hta si ai ni hpe jum gun sa sai, pasi gun sa sai mung nga ma ai. Moi prat shayi sha ni kumbang shalai yang, hkrap ai gaw dai majaw re. Hkrung ai ten hta mung, kahpu kawa ni hte hkrung hka hka nna nga ra, si ai ten hta e mung, madai nat gun n bung, su wan ga n bung sai majaw, si ai katsan ga de mung n hkrum hkat sai, ngu kam ma ai. Ngai marip dung shayi gaw, lahtaw jan tai yang, marip ni a gumgun gumhpai nat hpe shakram da ra ai. Lahtaw ni a gumgun gumhpai nat hpe jaw jau ra mat sai. Si tim, lahtaw ni a su wan ga de shabawn kau hkrum sai, dai majaw, yawn ai lam rai nga ai. Dai ni si tim hkrung tim rau sha nga lu saga ai. Sumsing mungdan ngu ai hta hkrum na hkrai re, hpung garan nna shada da n ju n dawng ai nga n mai rai ga ai. Nambat 3, sut hkaw manau, ja gumhpraw, nai mam, kashu kasha lu wa su wa, ngamu ngamai ai ten hta nau ai manau re. Nambat 4, kumran manau, moi ginru ginsa yu hkrat wa ai, hkrun lam hta shada da n ja n hpra hka bra wa ai ten hta nau ai manau re, shakram hkat ai manau mung rai nga ai. Nambat 5, htingram manau, roi sai baw ba kata, n htuk n manu ai lam nga wa yang, shapri shanem la na matu, htingram let manau nau ma ai, dai hpe htingram manau nga ma ai. Shing rai, naw ngam nga ai daw hpe du wa na lamang hta bai, kam kran ya na nngai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.